Jala pos do rohanami na tongtong hita masitirotiroan di bagasan sada ni roha na masipatuturtuturan di angka na lobi hurang. Alani i ma amang, di hamu ampara sidulinami dohot di hahanami, tong di bagasan poso pasahat hami ma di hamuna dison nuaeng denggan na hot di hundulanna. Anggiat hot angka na uli na denggan i tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jala dohot napuran mauliate. Mauliate ma di Tuhanta na basa i, na mangaramoti, na mamasumasu hita sahat ro di bagasan partingkian on, dohot parbue pir, i ma sipir ni tondi. Anggiat ma tutu pir tondinta laho mangulahon angka ulaon di habatahonta i, pasupasuon ni Amanta na martua Debata. Jadi alani i ma amang, hupasahat hami ma dison piso halasan na laho sipangkeonmuna laho mangulahon ulaonta di bagasan manogot on. Songon i ma, songon hata na jempek na boi tarpasahat hami, di na lobi hurang, masiaminaminan hita ampara sidoli. Songon i ma pandapotnami, mauliate. Toe ma. Jadi mauliate ma amang suhut, nga tangkas tong binoto. Dison parbue pir dohot napuran. Anggiat ma tu joloan on pir ma pongki, balbal pansalongan. Di pelaksanaannami, hami ma panampulimuna dohot lapahan dison. Naung dipasahat hamu piso halasan mangkalashon hasea na naeng siubasonnami. Pos do rohanami tu Tuhanta dohot hita pasahathonta dirinta asa dipatulus ulaonta sian na mamungka sahat tu pasingkophon on. Di sude pelaksanaan di Tonggo Raja nunga dipatorang hamu hasea na laho siubasonnami. Anggiat ma tutu hasea na siubasonnami, molo tung na hurang lobi angka pelaksanaannami, masianjuan ma hita di hamuna, hita na marhaha maranggi, na marhaha maranggi. Boti ma. Ima tutu. Jadi sogot ma siburuk, sogot tu peapea. Horas ma hamu amanta suhut. Horas ma hami panamboli dohot lapahan na sinarea. Ima tutu. Horas ma hita saluhutna. Na jumbo. Laksana. Tondingku, ho do haporusangki. Jerusalem. Gok di ho nama diringku ro di na salangkangki. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Tangkup ahu Jesus Tuhanku, tiop ahu mansai gomos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Asa unang rusur pathu sian dalan na tingkos. Martangiang ma hita. Sadari on hita diberikan kesehatan, diberikan kesehatan, kebugaran tubuh dan fisik kita. Ba tu Ompung Doli, selamat jalan ma di Ompung, selamat tinggal ma di hami Ompung. Tangiangkon Ompung ma hami sude pomparan ni Ompung. Sehat-sehat ma Ompung, sai ganjang ni umur ma Ompung hami sude Ompung. Tangiangkon Ompung muse hami, dame ma hami sude Ompung. Di belakang ni Ompung hami menjadi semakin baik, terutama tu angka pahompu ni Ompung, hami semakin dewasa. Dan untuk Ompung boruku na dison, sai ganjang ni umur ma Ompung, lam dipasu-pasu Tuhan ma Ompung, diberikan ketegaran, kesabaran Ompung, asa boi Ompung mangajar-ajari hami pahompumu on Ompung. Maaphon Ompung ma Ompung di ahu sendiri pahompumu Ompung, molo adong kesalahanku Ompung, disengaja maupun tidak disengaja. Oke, mauliate. Tuhan, boi hita pungu sude tutu pomparan ni daompung on di bagasan sada ni roha dohot hahipason. Nuaeng holan hata selamat jalan do dohononnami tu Ompung Doli nami naung laho borhat mandapothon Tuhanta Pardenggan Basa i. Sai anggiat ma tutu ompung on dibaen gabe parjambar di harajaon ni Tuhan i. Di ompung boru, sotung pola padokdokku pangkilalaanmu ompung. Sude do na di portibi on ingkon mangalami sisongon on, alai di partingkianna do na so sarupa. Ompung, tongtong do ingkon martangiang ho ompung, asa anggiat tutu tu hipasna ompung dao angka ilu, dao angka arsak. Songon i hami angka pomparanmu ompung, sehat hami di huta nang di parserahan. Sai dipatulus Tuhan ma tutu di hita saluhutna angka hahipason, hagabeon, hamoraon, lumobi ma sada ni roha. Tung songon i pe ompung, na boi hupasahat hami songon pahompumuna, las ma roha ni badan dohot tondimuna. Mauliate. Sanggup, Bapak. Bapakku, untuk terakhir normal coba apa beka. Sanggup apa dok selamat jalan, Bapak. Pak, selamat jalan, Pak. Bapakku. Pak, selamat jalan da bapakku basian. Sijalo Tuhan ho di siamuna da Bapak. Sehat-sehat hami sude pomparanmu na tinggal on da bapakku. Da bapakku. Selamat jalan da bapakku na burju. Nang manjou bapa pe ia saling liling nga Bapak. Opa. Selamat jalan da bapakku. Oh, solot hati-hatiku bapakku. Selamat jalan da bapakku na burju. Jalan ma i ho ate amang. Burju do ho amang, tingki ngolum amang. Sude angka poda na pinasahatmu di masa ni ngolum amang, huingot hami ma i. Ramoti ma hami amang, dagingmu do na mate, alai tondim mangolu do amang. Bereng-bereng hami sian ginjang ate amang. Dongani hami amang. Molo tung adong pe amang kesalahanku di ngolum, tingki ngolum amang, maafhon ma i ate amang da. Asa horas hami na tinggalhononmu. Selamat jalan ma di amang, selamat tinggal ma di hami, botima. Selamat jalan da bang. Mangkorasi ma salam tu hami pomparanmu da pak i. Sehat-sehat hami pak, tarlumobi uma da pak i. Anggiat dipudi ma pak. Gabe angka siganjang umur hami angka pomparanmu da pak i. Taru Tuhan i ma. Bunga da bapakku. Pak. Ndang adong nian lapatanna, minta maaf be hami tu ho saonnari pak. Selamat jalan ma da amongku hasian. Selamat jalan da pak e, tondingku. Selamat jalan da pak. Sehat-sehat ma hami da pak e. Sihipas-hipas ma hami sude na ditinggalhonmuna amang. Suang songon i ma inang simatua, sai dilehon ma ganjang ni umur dohot hahipason. Selamat jalan ma hamu amang. Pak, selamat jalan da pak da. Sai marjambar ma ho di sabun ni Tuhan i, bapakku na burju. Na burju margelleng, na burju marpahompu. Manganju do ho torus tu hami gellengmu pak. Selamat jalan da pak da. Sehat-sehat hami na tininggalhononmu da pak da. Mangkorasi sahalam tu hami da bapakku. Selamat jalan ma bapa. Pa, sebenarna ndang ibege ho be, Pa. Tapi sian surgo au percaya ibereng ho do hami, Pa. Mauliate, Pa, nga gabe bapak na baik ho di hami sude gellengmu. Mauliate, Pa, di sude poda, nasehat, contoh na nilehonmu tu hami, Pa. Mauliate di tanggung jawabmu sampe hami sebesar on, Pa. Mauliate di sude, Pa, yang ndang boi hudok hami satu persatu da, Pa. Sian surgo mamereng angka pasupasu tu hami sude pomparanmu, Pa. Au yakin ho marjambar di surgo, Pa. Mauliate di sude pengorbananmu selama hidup tu hami anak-anakmu. Untuk kata-kata na sangat-sangat mol huhatahon, Pa. Selamat jalan, Pa. Damailah bersama Bapa di sorga. Selamat tinggal ma di hami sude pomparanmu. Jala on ma, Pa, pelukan ciuman terakhir saboru panggoaranmu da, Pa. Selamat jalan. Selamat jalan, Pa. Haleluya, amin. I do tutu amang, mangkatai ma hita do salam. I do amang. Terakhir mangkatai tu. Au mate pe sude parsahiton tu. Alai iba do. Sude marsangkap Debata do pasahathon. Au parjolo ni husungkun ho do au. Toho do pangidoanmi amang. Ho do parjolo. I do amang. Marsada be hami sude angka gellengmon, angka paduahon, angka laengku. Ibotongku do hata dia. Selamat jalan ma amang, selamat tinggal ma hami. Ito, ndang tangis be au, nga loja au. Selamat jalan ma di itongku. Selamat tinggal ma di hami di paninggalonmu on, ito. Sai sehat-sehat ma hami dohot sude angka pinomparmon. Mangkorasi ma ho di hami sude ate ito. Ndang hami na biasa di ho, ho do na intor maninggalhon hami. Sebenarna porlu hian dope ho ito di hami. Maniro-niroi hami. Molo pe hian ito dimuruk-muruki ho hami. Asa maju do nian i dohot roham hami. Ndang adong be memang ito maniro-niroi hami. Molo mulak hami tuson ndang adong be berengonku ito. Salam ma ale ito. Mamereng-mereng hami na mangkorasi hami da itongku da. Sai tu joloan on. Sehat-sehat ma hami, hipas hami ito da. Di hurang pancarian nami. Asa boi hami ro mandulo-dulo di hamu da itongku. Ndang adong be itongku. Ho do ganti ni bapakku. Nga laho be ho itongku. Dipasabuhon hami ndang marbapa itongku. Hugotak pe do ateatengku itongku. Itulah ito ya. Malum be sahitmi da itongku da. Horas ma di ho hami da ito. Untuk kedua kalinya aku kehilangan bapak. Bapak saya. 2 tahun dope laho bapakku, nunga dapotku anggimi. Ojak dia dope hurasa di parlaho ni bapakku. Dapotku. Dapotku bapakku, bapak saya. Tangku boto. Tangku boto habis donokku nai. Hansit aku ilala nai bapak tua. Na mula na mijumpa dope hita. Mangan kawin, mangan kawin na bapak tua, bapak tua. Hape i nama hata terakhir sian ho bapak tua. Songon i do bapakku. Songon i hata tu au. Ngeri ia kurasa bapak tua. Na padulihon au muse na bapakku muse na. Bapak tua. Selamat jalan ate bapak tua. Molo jumpa do bapakku pasahat aku. Masihol boruna ni muse bapak tua. Tangku sude bapak tua. Selamat tinggal ma hami paramana ke bapak tua. Datangnya aku berengmu tulang. Sekarang ini di rumah kita ini tulang. Saat ini kata-kata yang bisa berengmu ucapkan tulang, yaitu cuma kata-kata perpisahan. Kami percaya tulang, tulang meninggalkan kami dalam keadaan percaya kepada Kristus Yesus Tuhan kita. Dan kami percaya tulang kami akan ditempatkan di tempat yang sangat indah telah disiapkan oleh Bapa kita di sorga. Buat kami yang tulang tinggalkan, kiranya kami dapat sehat dan sukses selalu di dalam pekerjaan ataupun kegiatan sehari-hari kami. Itulah yang dapat kami sampaikan dari beremu tulang. Selamat jalanlah untuk tulangku. Jadi paima so hudokkon hatangku tu laengku na burju on, parjolo ma tu inang bao, inang bao, sude di hita marsak. Lungun roha, maheu pikiran di parborat ni lae on. Jadi na hudokkon tu ho inang bao, sabar ma. Pasahat ma sude alualunta i tu Tuhan, asa pos roha ni Tuhan, pos roham. Tuhan i do na patulushon angka sangkap ni roha. Waktu na denggan do dipatudu Tuhan tu hita sadari on. Mauliate ma hita tu Tuhan i. Jadi hipas ma ho inang bao, laho patureture sude angka pinomparmon, nang songon i hami parboruonmu, asa siganjang umur ho di parborhat ni laengkon na burju on. Asa adong dope dapothononnami di tonga ni bagas on, laho manironiroi hami angka sude parboruonmu. I ma sidohononku tu inang bao, sabar ma inang bao manaon angka na dokdok i. Dipargogoi Tuhan ma inang bao. Nang songon i ma tu tulang naposongku. I ma. Jadi songon i ma di ho laengku na burju. Ma parjolo be ho borhat mandapothon Tuhan i. Tinggal ma hami sude angka hahaanggim, ibotom, laem di portibi on. Sai tu sehatna ma hami dipargogoi Tuhan, lam dapot angka pansarian na lomak. Sidohononnami selamat tinggal ma di hami, selamat jalan ma di ho tungganengku na burju, sai anggiat ma Tuhan na pasonangkon ho di lambungna di surgo hasonangan i. I ma hata parpudi sian hami, sian laem si nomor sada. Mauliate ma di Tuhan. Songon i ma. Dibaen Tuhan i di surgo i. Ma ho Ompung Rola Doli, tinggal ma di hami. Ompung, jalan ma Ompung Rola. Ndang berengonku be, Ompung. Ndang ro be ho tu jabu nami. Selamat tinggal ma hami, Ompung. Ompung Rola da. Selamat tinggal ma di hami. Laura, selamat jalan ma ho, selamat tinggal ma hami. Nga malum be sahatmi. Mauliate. Tung ganjang ma umurmu laho mamimpin sude angka pinomparmu, sehat ho. Nang loja ho mangurus bapa udangkon, nunga malum be sahitna i. Jadi on pe hata parpudi mewakili sian Ompu Togap, bapa udangku na burju. Tung holan ahu pe selamat jalan, selamat jalan. Horas hami saluhutna angka pinomparmu na tininggalhonmu, na di luat parserahan i nang na di bona pasogit. Selamat jalan buat bapa uda. Di hami. Ale dokter sendiri, Amang Dokter. Selamat jalan ma di ho, Amang. Ndang maraba be hami dibaen hamu. Ndang uli, Amang. Dia sudah maninggalhonmu na i, marurut-urut hamu manadingkon hami, Amang. Selamat jalan ma di hamu da, Amang da. Sehat ma sude angka anakhonta on. Tininggalhonmuna da, Amang da. Amang, mangkorasi ma sahalam tu hami sude angka pinomparmu. Selamat jalan ma ho, Bapa Tua. Mangkorasi ma sahalam tu hami sude pinomparmu na ditinggalhonmu. Mauliate. Selamat jalan ma di Amang, sehat-sehat ma hami da. Aha tumpulhononku tu Bapa Tua, selamat jalan. Apala na piga taon dope na ditinggalhon Bapa. Tu dohononku tu ho songon on. Ditinggalhon Bapa songon on. Malum be sahatmu, Bapa Tua. Asa unang be ho di jolo ni Debata i. Asa rap dohot Bapa be ho di naposo. Sai hipas-hipas ma hami na tinggalhonmu. Selamat jalan ma ho, Bapa Tua. Malum be sahatmu, Bapa. Selamat jalan ma ho da, Bapa. Sehat hami sude angka tinggalhonmu. Selamat jalan, Bapakku. Ia do salangku tu bapakku. Ndang adong be mangan. Bapa, iboto ma nangkin tu ani ma boto nangkin, boto tu pantong. Nangkin tu bege marsahit tu Krista. Bapakku. Sehat-sehat ma hami. Selamat jalan. Amang, sai mangkorasi ma Tuhan i tu hami sude pomparanmon. Sai anggiat ma hami sehat-sehat. Lam bisuk hami di pudi ni ari. Asa lam sabar hami mangulahon ulaonnami. Amang, tu angka sude pahompu-Mon. Sai anggiat ma pahompu-Mon pahompu na bisuk na malo. Anggiat ma pahompu na burju. Sehat-sehat ma sude hami, Amang. Selamat jalan ma di ho da, Amang. Pak, selamat jalan, Pak, da. Asa habis i tugasmu di portibi on. Sonang ma ho di sabun ni Tuhan, Pak, da. Sai ganjang umur sude angka pinomparmu. Selamat jalan, Pak. Songon i ma. Nga puas pe rohamuna na tolu manang kalau kami na dua dua. Anggo tung au, Abang, na so olo jobomuna anggo so manganak mituanta i. Selamat jalan ma i, Abang. Selamat tinggal ma i. Uda, uda, ikut bae di kampung ini dia, da. Jalan udaku. Semoga Tuhan menempatkan tempat yang terbaik di sisi, ya, Uda, ya. Sehat-sehat. Makasih, Da, ya. Selamat jalan ya, Da, ya. Oh. Di ho, Ompung i Laura. Selamat jalan ma di ho. Ai Kristus hangoluan, jala laba do nang hamatean. Bagikan, bagikan fotokopinya. Da? Oke, taendehon ma. Marsirang ma hape, au sian Ho Ama, maranggur ilu au Ama, laho pamborhathon Ho. Borhat nama Ho, borhat tu nada, na so haula ale, tu hasonangan i. Marpungu do dison sude pinomparmi, mangkaliai bangkemi, laho pamborhathon Ho. Borhat nama Ho, borhat tu nada, tading ma hami dison sude pinomparmi. Uda, uda, taujungi ma. Diajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus, tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita olat ni on marsogot ro di saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma hita. Inang, na dohot do hami marhabot ni roha sian tonga-tonga ni keluarga besar amanta siangkangan Ompung Togap. Keluarga besar Ompung Togap tanpa terkecuali anak boru, bere dohot ibebere. Molo pe dibereng hamu ndang singkop dison, naung singkop ma. Na dung kebetulan songon halak ito parmuara di Batam do nuaeng lagi menjalani perawatan, kurang sehat. Jadi hupangke hami be partingkian on, na mempunyai alasan do hami. Molo pe annon ndang dibereng hamu bohi nami, ba so tung pola lulu-lulu rohamu, so tung songgop rohamu. Alana nantoari sada na di ari Rabu na ulaon ni anak nami si Rommel, pahompu, jam 5 botarina i nunga ro adong boa-boa na monding baongku di Medan. Nah, jadi ba ingkon aha do na parbagaon annon disi. Adong do nian angka paribanku disi. Alai ba angka aha do, angka parbahasa Inggris. Jadi hurang do diantusi. Jadi molo tung hutaringgalhon hami pe annon acara tondang apala gabe sampe-sampe singkop, nga sai mangaus ahu di telepon. Ba so tung lulu-lulu rohamu, ndang na dia roha nami ate. Da, alai tongtong do na dohot do hami paborhathon. Jadi ba angka mardapot-dapot angka na uli na denggan ma tu joloan ni ari on. Jadi ba songon nami, ba marsada ma hamu. Las roha nami. Molo bereng hami songon pos do roha nami. Ndang pola olo. Ndang pola. Eh? Oh. Asa molo tung songon dia pe na boi tarpapungu hami, ndang pola dohonon nami ra tumpak. Alana ndang sadia. Alai molo tung i pe na boi pangurupion na boi hubaen hami, masiantusan do hita. Angka na ulaon na te, antar sada dope. Jadi, ba i nama na boi na tarpatupa hami jo di bagasan sadari on. Asa dohonon ma songon nidok ni natua-tua, tintin ma na tinopa, golang pangarahutna. Molo otik so sadia pe na boi tarpasahat hami atas nama sian keluarga Ompung Togap, ba Amanta Debata ma na mambaen gok di hamu pasu-pasuna. I ma, sirape manis ma. Molo tung hamu ditambai hamu. Pe hami gabe songon na padao-dao, ba tondinta ma na masigomgoman. I ma tutu. Sahat ma solu, sahat ma tu bontean, sahat annon ulaon sarimatua ni bapanta on, sahat ma tu parhorasan, sahat ma na tu panggabean. I ma tutu. Debata baen donganmi laho mangula ulaonmi. Sadari on, i ma dibuat sian Johannes bindu 14 ayat 14. Songon on ma hata ni Debata. Molo dipangido hamu manang aha sian Ahu marhitehite goarhu, patupaonku ma i. Songon i ma sahatna. Martangiang. Martangiang ma hita. Tuhan Debata Jahowa, Amanami na marhabangsa di banua ginjang. Mauliate pujipujian dipasahat rohanami ale Tuhan na pungu on tu adopanmu di manogot ni ari on. Di siala dipataru holong ni roham do hami sian bagasnami, tarlumobi ma di na marhulahula marboru di apala di tingki on ale Tuhan. Na marsiala ma parpunguannami di na tangkas ale Tuhan di alakmu sada ama sian tongatonga ni keluarga, i ma amanami Ompu Laura Tampubolon. Alani tongtong hami ale Tuhan mangido tu adopanmu, asa ain ma tondina tu surgo hasonangan naung pinaradem di hami, tarlumobi ma di na mangkaporseai Ho di bagasan ngolunami di portibi on. Tuhan, tangkas dope hami pasahathon nasa ulaonnami di tingki on. I ma ale Tuhan, ulaon parsarimatuaon ni natuatua ni hinaholongan ni roha ni keluarga di tingki on, i ma Ompu Laura Tampubolon on. Di na tangkas ale Tuhan, di naung maralaman aleale, pariban, suang songon i ale Tuhan raja bius, nang songon i ale Tuhan hulahula nasida. Alani Tuhan, mangido ma hami tu adopanmu sian na mamungka ulaonnami sadari on, sahat ro di na mangunjungi, Ho ma ale Tuhan na mandongani mangaramoti hami. Padao ale Tuhan angka parmaraan sian dirinami, tarlumobi ma di ulaonnami sadari on. Asa marture ale Tuhan ulaon on sian na mamungka sahat ro na mangunjungi di bagasan dame dohot sonang so hariburibuan. Jala tongtong mangido hami tu Ho Tuhan, di sude na pinompar ni natuatua on. Asa Ho ma na mangaramoti nasida, tarlumobi na manalpuhon silungun ni roha arsak na adong di bagasan pingkiran nasida. Asa anggiat ale Tuhan tibu salpu angka lungun na adong di pingkiran nasida. Asa lam gabe silas ni roha ale Tuhan, mian di bagasan roha dohot pingkiran nasida tu joloan ni ari on. Alani Tuhan, hupasahat hami ma mauliate ni rohanami tu adopanmu di tingki on. Diboto Ho Tuhan, pardosa do hami, pardosa tu dongannami jolma, pardosa tu adopanmu ale Tuhan. Alani urasi ma hami sian hadosaonnami, asa talup hami hasahatan ni pasupasum tu tingki dohot ari na pinasahatmu dope ale Tuhan tu hami. Antong jalo ma Tuhan tangiang pangidoannami on, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Pinasahat ma tu protokol. Santabi loloan na di parsangapan di bagasan sadari on, di partuaon ni i ma sarimatua, ama na taholongi, angginami, Ama Laura, Ompu Laura Tampubolon. Di hamu amanta raja, inanta soripada, raja bius dohot aleale, tarlumobi di hamu hulahulanami. Marsomba hami amang tu hamuna, di hami ianakhon ni natuatua on. Mansai dok situtu rohanami I ma di parborhat ni damang na di haholongan nami on. Amang dohot hamu inang, tangkas diboto hamuna. Ia anak nami on, adong naung marhasohotan, alai adong dope na so marhasohotan. Asa tangkas amang buat hamu di tamiangmuna, asa anggiat pintor dapotan rongkap anak nami, suang songon i tongtong angka nion borungkon, helangkon, pahompungkon, angka na metmet dope angka amang, tamiangkon hamu tongtong, asa imburbur magodang nasida. Manang na di dia pe nion angka anak parumaen, suang songon i tongtong boru nami, hela nami, pahompu nami, tong ma buat hamu amang di tamiangmuna. Songon i tongtong amang, nion ina nami on, anggiat sada roha ni nion anakkon, borungkon, helangku, sahata tu toruan nasida, asa tongtong boi mangajarajari ina na hinaholongan nami on, sude mangajarajari pinomparna. Songon i ma tongtong amang, i ma di ari sadari on, pataronta ma annon damang na taholongi on tu inganan parsatongkinan. Tongtong ma buat hamu asa tiur ari, tiur sude angka sinangkap ni roha. Songon i tongtong las di bagasan sadari on ma amang, i ma na mambayar adat na gok tu raja ni dongan sahuta, raja ni aleale, raja ni bius, suang songon i tongtong tarlumobi tu hamu raja ni hulahula nami. Mangido hami amang dohot elekelek nami, di bagasan dame dohot holong ma na sian Tuhan i mian di hita, asa anggiat sahat sude pasupasu na naeng sisahaphon ni Tuhanta tu hita. Siala ni i amang, las roha nami di haroromuna. Las tung songon on pe panjangkonon nami, las ma rohamuna angka amang dohot hamu inang, sai Tuhanta ma na mangaramoti hita. Songon i ma jo hata sian hami, sidohonon ma. Mauliate. Di punguan na liat na lolo, punguan Sari Matua. Dison hami marga Nababan ro laho mambahen ulos saput ni bere nami on. I ma goarna dibahen hamu Tangkas Tampubolon, alai ndang dibahen hamu Ompu ni aha. Sebetulna nian amang, bahenonmuna do na marompu ni aha do natuatua on asa sahat. Ompung i Laho Radoli, raja nami. Olo, i ma do, mauliate ma, na so surat do nangkaning. Olo. Jadi mauliate ma di Tuhanta, pardenggan basa. Sude hita na pungu on, na diasi Tuhanta do asa marhangoluan, jala asa boi taula siulaonta angka na uli na denggan. Na on pe natuatua on, parboruon on, na diurupi Tuhanta do, baen na boi sampe marompu ni Laura. Di adatta i angka amang dohot hamu inang, tingkos do i. Molo sian bonabona, ingkon bahenon nami ma ulos saput. Na marlapatan pangidoan nami, tangiang nami tu Amanta na martua Debata, asa anggiat di pudian ni natuatua on, raja ni boru on, saput angka na uli na denggan, saput pasupasu di bermacam bagai kehidupan di hita, lumobi ma di pomparan ni on natuatua on. Jadi on pe nuaeng, rade ma hami laho pasahathon ulos saput on, saput ma panggabean parhorasan di pomparanna tu joloan ni ari on. Pasahat ma. Pasahat hamu ma. Da, pasahat ma jolo. Baen ma, i do. Molo adong pe sihol di roham, naeng sihatahononmu, ndang pola sala i tu tonga ni mangajana, songon suhut bolon damang. Nah, pasahat ma hata i saotik. Di hamu angka bere nami. Dison hami angka tulangmuna, i ma di na laho pasahathon ulos saput, ulos parpudi tu natuatuamuna, i ma lae nami on. Jadi di ho Ompu Laura, di tingki topat ho tu portibi on, Ro do tulangmu mamboan parompa. Anggiat iboruboru magodang ho. I do pangidoan ni natuatua i. Nuaeng pe lae Ompu Laura, nunga gabe be ho torop maribur angka pahompunta i dipasahat Tuhanta. Nuaeng hupasahat hami ma ulos parpudi tu ho, asa manaputi na uli, manaputi na denggan tu angka pinomparmu di pudianmu. Laengku, jala sitorop pinompar angka ni on, angka berenami on, tu joloan ni on, tumpahon ni Amanta na martua Debata. Jadi songon i ma hatanami angka laem dison, na pasahathon ulos parpudi tu ho. Horas ma hami, horas ma angka berenami on, horas ma ho, topot ma tu hamu, sai dibahen Tuhanta ma ho di siamunna, di hangoluan na so ra suda i. Songon i ma hata sian hami hulahulam. Mauliate. Ibaen na sipata songon na tanggak do rohangku. Alai molo hupasahat tu angka anggingkon, baen hon ompung do mandok hata na uli. Na, mauliate ma, masantusan do hita rasi, rundut ni eme do gabena ate. Jadi nunga dipasahat anggingku be dison hata na uli, songon keluarga dekat sahali ibana tu parboruon on. Dijalo Tuhanta ma angka hata na uli na denggan i, ai tingki sorang tutu ibana nunga dipasahat parompana, songon i sahat tu tardidi, sahat tu na marhasohotan. Sonari on ma tutu terakhir sian adat Batak i di pardagingon ni natuatua on. Jadi sahat ma na uli na denggan, umpasa nama tambangku saotik nai. Asa bintang ma na rumiris, omban na sumorop, marsinondang ma bungabunga di pudian ni natuatua on. Tubuhonon ni hamu ma saluhutna anak riris boru torop, donganmuna ma i sahat saur matua. Andor has, andor his, andor his parapara, toras, toras ma hamu pomparanna saluhutna toris, toris. Gabe jala mamora, tumpahon ni Amanta na martua Debata. I ma tutu, sahat ma na uli sahat na denggan, sahat, sahat ni solu, sahat ma tu bontean. Ia nunga hupasahat hami nuaeng ulos pansaput, saput ma panggabean parhorasan di hamu. Sahat ma hamu tu parhorasan, sahat ma tu panggabean, sude ma tangiangta dioloi Tuhan. I ma tutu. Mauliate, songon i ma hata sian hami sijalo bona-bona. Mauliate ma. Ianggo pangalision nami raja.